in fact amaene nabo ngwanjite be pi asinje bintu gukora ninjira maroro bwate tenya sago seni ekirto gende to bugumuwiga manya site yago seni ekirto gende to bugumuwiga one day one time nyasaye nabo aracha tokonye ekerekya ekiraiki nje ntonda mutei ni mwanjite in fact ni mwanjite kuru ngora ya nini una rocha bakongtweteire nere gocha lakini tamwe muke nabona ati tukale tumukungu kabiri igira kyo nge kunyarikana sense Edward nwete ngwikere twararo murari paka no ninjara tutali ko likende popo kimambi obwa kimambi tonyo no ni turungi nabotora ruwire no orange ogoroba ibituma bibore musigende ustajiti kibarua tutana tukabasa no ni kwende trosi no ni strong tonyo turare ekwera igintu ni kiyangeringa my wife na understand tinga lero timbo inje timbo na kongake na ngoturumbu ko ngochoreri muru ngomoita biye ngochande sabato ikamba mteja bona tinde ko bona ndimi simu nditukeri kwara bana wambina igore simu aka njoko ngaina ya tari nako ngaina niribaga my wife igintu na tebe no muntu muya integetangani no muntu ku understand na manyete ngani munyoro muntu ku understand igikika ako understand ikirega nandi no muntu okorengereri otagite birengereri gitego kibusyo onye ni kibesa gutwara kananga abwate kananga turuere kananga tubwate binte binene I can see far. I have a vision to love you forever. Baba, pantomba con aina. Hoy mo contame. Orante gitande gite ndolera movera. Napenda ukinishika mkono. Tunapotembea nawe barabarani. You make me happy my baby. Tena kila unaponijulia hali nahisi shwari moyoni. Nakupenda baby. Wow, Edward nakuboli swali as a party tutarachi ukora nakuboli no bwate family. Who is besides you wana here? Oyotora kama my wife. Okay, tigerago. That is your wife. You wanna bwate family. Nimbate family. Morigeri yango. Never kingdom I can see far. I have a vision to love you forever. Baba, pantomba con aina. Hoy mo contame. Orante gitande gite ndolera movera. Napenda ukinishika mkono. Tunapotembea nawe barabarani. You make me happy my baby. Tena kila unaponijulia hali nahisi shwari moyoni. Nakupenda baby. Edward, I'm so happy imagining through all the barriers to Aquandria still you managed to have a family. Yes. Ngakiwacha gutwara family. Ntebya ngo bugima bwa a family yoko nyoma kwago as much as your wife no halegagu komo andeli baganera kwane. Ntebya about your family. Kerna quality school na quality college. Yes. Kerna narwa se ananyolete ke barua kelina technology data kurunga Vision Braille Center Limuru. Naona rwa kerna agenda okwana na amusani one twasomete komo ngachanganya oranga ni kasini yae nona kinamo nanyore namba koru kasini yane tukagamba nero ikange nambe gante bingo namuko gamba nere kenaenda bono kuondeka kanya kugamba nere nkwa kumvote bulinga nkwa ndochilirito agiteliri bono ngarenga linga bono tigamurangeri igoka ranga no na inche nindete ko musacha indagete gutwara family yani ndete gutwara nje family twara abana elinde na inche egesa kukiane gecha kokoroka
nkwa wabwate tangu chinde chonse nchire ntakali korora ninche nyoro mukungu. I was na bwate kitanga chi nene sana, lakini bono ekintu kya megeti na uyunga na muboriti ngalire na chete nkwando chinga kwa mwede nenero yo kwana ndagitokore kwerende bono karanga kuna motebetiriri ani kando chiriria hanga ibona gwachi kumomera bono insobo na gitaga cha sobo muso mo umuseko no momere timotebetinga nimbate birangerere. Okay, bono birangerere ito gituko bitora nera sesi mi bono ugasabe namba ebone nambe ke nanye saba atano turera tamanyiti in fact enambe ye umusiko yiga tumigite ku ngakera umusiko yibono ye ungese kasini yae yeah my schoolmate akatumika ku ngakera keranga kerero ntenga yae nambe ntenga nambe yae ni ya Julia sawa kuroba tokanya ku communicate paka na onero manyana tamanyiti okamade nincholia ni betenere biya to no retayari to nyuma na to bamo Aki usmile ya una kunyorenga giye. Oni kanyari kana agante dirung tata malingi Nairobi. Na nje luiru na alenge. Agante yange kero kucha kata mocha kwana. Ona njenga acha ekena cha corona lili oru atangasa disaster ya corona. Togacha nali motebeti agachicha tare 21 mutinyo gatatu nera ganja gocha no jongo jora agante itanganya agantebi akangaina elia kabere agantebi na akangaina bali gatana nali mwagata mutanga agantenga ngo chande mambi naliete fair sana lakini bona agacha agante bona achita agantenga bonto ntomire fair bono njengo ngo chanda nalenge kibarua kitasigite. Okay. Bona libona timoto bereti fair agachicha okungakira simingo mateno gembonde sino bono nga yebere to sinyamutenga nchopake kona yo ayushwa ngojo nchopake kona yo monga agantenga simi kwa ne contact ngai mogo jinga bantenga yang Kenya to goji ay mono mutigere kona igono muko mutigere nganda pake kona bono ngitin yanji nanga simunga na barabe tacha ekoera na ngora ngai nale kabata nka enda paka galine piki pake kona bono ngatene nororo akaigoga ngocha ongo mwakere okungakire siminga wiki na ikire kona gato iyo kumera bamwiri gochokora sinini kumba tanga bono ira na gocha pake kona sigwatige shade ye ayi piki ya boda wandanga na akororire to gocha eko gentogere gwakwana gaunga ekera gwata ko nyuma na ngwata gitotware gesako nkyo minite kera gwakwana eko era ense otabwati ege saku abana umusomuna abana nabo otaliko ba muntu rakwana kinta sabana wose turukorolekana buna no muntu ole maskani ase ikintu kitakiri gukwanira ekinyo none libaga nabora abeto yunga yorende atabwati no mugungu ngakirindara nkira kwana ngara gambere as much as you tale korora na hengo atagitotware gesako. Yes. Wow, that's so nice. One kana mu introduce asaba iboli na achiza bana ntwacha kubugima tokarabera mama tukagitoranga ki bono rindi my brother mokenare kanyoga kanyomire tyaturu nyumba togende tuchukwese kokwe karakari kura bono no twacha kabuguma buga konga obuguma bukabo kongo pakikara togoteba ngarinde bono lero mbiyo twanywiturungi. My wife no muntu muyale sana no muntu bwate ochinguru umuntu kogenda orenta nina konyora yani yabere ngani ndagira to kolera into kindi kyo kugenderera nto bwati ikana ndaga to kolera kigora nto kunyara ko ba abana mba kunyara ko bata bwati kinto bakuri igo moika mwanyora abana bono mwana nto anyora oyomo oyo to tanyora bono to nyora abana babere nibata bona abana babere abaiseke oyo mon grade 3 oyo nde mbonda chagete pepi ngakikwa rweta abana marieta mwana oyo momurogete yo Sabia Nyang'ara tukamoroka lieta lima tukamoroko elia babo mwaboyo na nchili oyo nde tukaroka Miriam Nyanchama oyo nde yo Sabia Nyang'ara Miriam Nyanchama ne rebono marogete mama igo kwa rogete mama mino kono ali mama mina kwa no bwancha niko kumbe na enkwa mwanjete
lazima nari kumwanja ekwera sama yakorire gwikana ikiraiga nere tore sango struggles mwa bere mugwetera se nyoma yago ngwikere twarara umurari paka no ninjara tutari ko likende popo kimambi obwa kimambi tonyo no ni turungi na botora ruwire no orange ogoroba ibituma bibore musigende ustajiti kibarua tutana tukabasa no ni kwende trosi no ni strong tonyo turare ekwera igintu ne kiyangelinga my wife na understand tinga lero timbo njitimbo usanda ko montaye ene chinjerabu ante yunga twatia imyambi emyanera ndete ko sinoni sukari ko singole no nubosi lakini botatogeti nabo ngomenya yale atinyo tikinda kina na babo ndanga yale ntonto ne kibarua mwanyarebe toyewa singi mya cha misini ya jange ndengole bitumali bakatokora ranjara amatemanga sawa wana yale wana ndato bituma nabo toko survival nabo tura yali breakfast na ndato paka magoro she's so understanding is a very understandable wife. Akiora describe your wife as someone otegere no muligereri oligereti my wife gintu na tebe no muntu muya integitangani no muntu ku understand na manyete ni munyoro muntu ku understand igikika ako understand ikirega nandi no muntu okorengereri otagite birengereri gitego kibusyo onye ni kibesa gutwara kananga abwate kananga turuere kananga tubwate binte binene ese ani njera nkorenga ndakorengereri ni kirata gitego ntebi kintu tokora eto kibesa kananga ntwakora no ni birugo no mbitatu twaranga ntwakora kwere kananga twabika no ni nyombe imirango kine intugwe hando jino umuntu focused but injira yokonyora nere problem you know what a vision what a vision but injira akoba empowered is the main problem alias na konyora no mumenyete alias na otomenyete my brother uyo nere bono uyo bete people wocha ongete odanga honore bange ninchitirimboke bono ni family Nairobi amenyete so that is why ngonya wekara kalinyo manyenga imirango na imirango mbeke nyombe iga story bono astwatira goche nere nyomba yawo story na babantu kwa konyora ajagite program yo kwa gachi nyombe 2019 okay ngabikara ne bibati mabati ngora kwanyora na mutaka na 500 na aranya kacha igwisana libati na renta from that time igwisana misumari kana ngajengero stibese chibengi ngachirenta after struggling from 2019 paka ngana kitukwa kacha bono 2026 mutinyo katatu nanye begete nyombe mancho muligereria Edward asamenyete taliyo gasto okorro magano aigana se nyomba yae atemire kwagacha kuru 2019 paka bono asengencho nere nabaga nitia twale mwae lakini asamenyete mwamumuro mwabo namote yaya ndete gokorro mugano ase nyomba yao egaro toikawe na bante ngote mire kunyaga cha kuru 2019 paka bono mabati na babegeta mabati alengara mabati arega na temete ngabeka nyombe ndigirwa ngabeka nyombe mabati 40 na baga chita mabati 40 andi na beo mirenchire igamonyeroche ngaki igabona sike busima magali ebekire mama matangani mwanchi mulige bado nyombe etebwa tichitirisha na boiga ne mirango nene na bintu bya nyomba embi ne chidirisha irenga tirisa ninye chidirisha inye ne bintu bya nyomba mbiyo una gwata mwanchi gona baga gota ingonye nditwanyora kango nintu twagore birogo byito kango nintu twatwara minto ncho mulige nabo kuligera nyombe very big house they've really tried nyombe umurango no yamo oyo kabero liali oyo gatatali oyo kane that side nyango nchoke kurwe side ya maiga obarega bakonga house to a very beautiful family very beautiful na ene dirisha yamo ene ya sitting room okay nene ya bedroom ene bedroom ira nengo tetako tumika ene ya ne ne ndene yere mata
Okay. nere igucha koba buna ya bana. Okay. Alafu ni ndi nibo nere kuruma ateka. Oh, let's see. Otokoro. Ndi nera nere gucha gutumika bono bunesto. Okay. Na chiji chuka ibajire. Nene. All right. Mancho Margeri, that is the humble family ya Edward no Manchoe. Mochioe na royo onde uragani ko abekera chidirisha. Support ya geri nsinini ora base gutuma it will be enough. At least banyore mirango. Yasaiga. Uragani gotanga Magnite. I want to make that family nkole mirango iyo nechidirisha icho. You can as well call me so that we see how much we can help them as ogima bwabo temere baka wikiri gaiga. Yes. Onde oranyale kumo support abe keno ane mirango onde oranyale kumo support abe keno nye nebirogo ndo oranyale kumo support akyake ogima bwabo suke nera tebenga nera unganyire kurumo murumu abokire mwaye yasana bako goseseni osebutalibo Nabere ibano nabe umurale. Ndabanda ko kemono sana asengincho muntu yasando singitingo cyakunya gotebanga umunguru esekiaro atakirano. Ekarwa agachire nyombe ko 2019 mpaka bono yo. Do you feel so proud? Ngote abana nje na ngwera melinga ki ama NP ngo ina bono nje ana bono ko ngero moyo ngana nje bono ama NP one day one time ngoso ande mwane tegerero ororo kindi yonse mugenya kira go chonyora mwane undangiri kuri mwane nje feel so comfortable. Okay. Abana ba unga iki bangana so far. Mwana ya mwana baba ati miaka 9 yonde pone kana baba ati miaka 4. Ngosoma bali school ko ngoli primary no bako cyo yomara grade 3 yonda alegere baby 1. All right. Amangana endagera igo if your wife tali go chokora gasi nabo bogimaboko kongaiga abo bogimabulego bono nabo to understand it na nabo to menyete ikabirenga buni yego. Ndete kolete your wife ikaransagu utaraimoka but there's something I want you to do. Maswati tena nango igoro ndete to koro tubara let mwensi kigima your wife or yours kogo jase somwako goga ne batali korora lakini bwanja ni korora bole ubwaime murigere yangu mwanchi ko mate yangu gende ki yatare karansa mate yangu something nice atare karansa nje in fact amana na ngwanjite be pi asinje binto gokora ninjira maroro bwate tenya sago seni ekirto gende to bugumuwiga manya site yago seni ekirto gende to bugumuwiga one day one time nyasaye nabo aracha tokonye ekerekya ekiraiki. Wow. Mancho muligeti anya ale ngina Edward nera ikaranse sekero kinera tatabi igore mosacho asa muleta ngakikuruko samaleta nguruko Juliet Banchiri Juliet Banchiri koigura mangana kwanira kurugaiga kurumongina okwa kabira magaga to kwanira gocha inkyo okwana tutaragenda ndi yuremigane kwategere kende ngiruta maite kwa manyalero ibinge kuna kieke nestere ibere gante ngitari ntitanya kongereza but yangereza na nindu kya murumite bari nyumba yego kwa igure nchera mongina nchitu muroe nomanyito bora na igure bora na igure uya sana Juliet Banchiri tatebi yango igoro your husband ngakimwa manyanete gocha tuirango toremenis tara tuire yango maiga ketura ranga kibwanchani obwacha gete kurwa sore na okay wanchani yona chete so mama karana so mama kasini yane nero no mukare patarikorora nabari nababu keni dwat bana nabansa bete simi yagonda kiru musaniyo chenka mwesi miera gaka aya bakwa nanje timanyiti oli agakora ritukuri skure kakagenda keragenda
bono nkanyora uyu kunya kung'akira esimi bono matebi uyu rugwakira simi takora tiki taiyo na yaya nonya naye nabo tugukwana bono nkamataya na kibono tuguchaka tukanya tukagamba ikira nkende gasi bagere tukunya kugamba komo tukagamba inamba yaye gachigasira bono nje timbuga tiende nero yuka na nje bono nkarusi opu narusi opu kirete bono narure gasi esabato mambi bono nkara stay school nyoro kung'akira esimi nigwe toyo gukwana nkamutaya tonyigwete pia na network muburi ngai kwarusie namba yane jue yago nimejaribu kutafuta imenikosa ante ya esimi yane na uletu timbu ati bono ile nye naguririnyi kamutaya sawa bono tukanya tukawasiliana kero narubagera nande ngenda narubie gasi bono narubie na tukunya kuwasiliana bono uri rimuru kunya kung'akina ngoturumbuko ngochore rimuru ngomoitabie ngochande sabato ikamba mutecha bono tinde kwa bono ndimi esimi nditukeriri kwara bono mambi na igore esimi aka nchoko ng'aina ya tari nakung'aina niribaga ikera bono ekero ngoturumbuka kunarobi akang'akira esimi ng'ayoririo giga mung'aina ya nsune kande kintu ngire nachikubiki egari imendi kwanya kama moyo igo bono nse inori igo ndio gocha bono rimuru yaya ninchengche nkogata indi rituko tukagenda gukwana bono kora nigachiekaba akacha gusi nacha gusi bono wanya kung'akira esimi bono aronka yaya muntu akara konya kungasega nkaimuka ndobere serious ngamute yaya ngochande aronga isibi in fact ndio wana ntina tulikuwa tunowana but eto wana ntengocha umukwani ngirane ngacha gaika tukakwana ono twakwanite tukaiwana matukata tu titukiritangana keti yakabiri ngombe au mwana nitogocha 3 days anda ogenda date wana ritukeri muna nacha tore chikoni au mabuko mboli ngoirana uri ngomutebi na tore koirana komuteyaya egasi yabandende in fact nande ninde nebiyombe nakingo kali byombe byabandi ngere chibeza na tore koirana kosebe igwana nitina mamu mwabo goikarogoro na yaya turi kogenda bigansanga ikibona ngo kali byombe byabandi ngateba kini ngenda akora juu transport mbona nero konga bano kanire utacho umuite tukagenda rugime go tukamenya na tukabera mumunyi nonde na chitenga yanga kurwa ngumwaka tarabwata oburito tukamanya nkamanya gucha kobanda bono nabo turi n'umunyi nonde nyumba ninonya nabete musigo challenge njale ngororo narwarite sana gwikanya gitari na irana bono nkanyora uyu ng'eire kung'usa nkamutetia kung'usa scanning ingotebere omwana mbiyarera tabwati muchanda but bono nukurwara kuri roche kwaimuka kwenda ne transport gutumike para kwairana ana nkanyara nankonya kung'usara nkamuomo yati akonya kung'usa bogima na bole igona tugwetera makong ngikyari kama wai timezi na rengereti na in fact in case na bakende kiraba guso mwana asire bono ngamtetia ko twara birengereria bogima buna bole mwana erembiyari tukarworo tugasuguma bogima kaenda nkaba buyangacha tokonya gusuguma bogima rende gotore mu nonde nyumba ache ikira bono ngateba yaya tokonya kobera nyumba gegantu kugora nonyensani tigatogende minto naturamanya stugu na stuguchi oyo naye tachiete gompinga tukaigwana mutinyi kitukuruga kamuteye mutinyi onane bumika tukabangana tukagura endagira tukagura ebintu bitu ng'ora tukaenda minto tukachaka life yogo struggle in fact ngoike narasi nane rungori tabwata sukari nabate nerero tunyiturare twanyitwarara mambi bwaki nkanyora kibarua naenda nanyora umuturiro
Ana na tukunya gusuguma ubugima igwa twanya kubusuguma lakini nenya sana ngo tunya guturwanira ngwachi tukaira na gusengwa se nunga iba ndi bacha kumanyanga gwasokire seito na batete asenari ngo chiritukeria kana sogete gucha patiti batete na sayo ngo chingurara ngo chigusenko bera ngo era na bate bibono era na ikana bera n'emitienye 3 umwana munene igo na chitenere bano nkanyari bakonya kunkakire simi n'umwana arwarite tariko linyeni ateta amabere batabio yake sabutarete umwana keritokorie kebe nero nyoruri tuchiti kwira matuko mange tukana tukareta umwana bono nari bono kera na batayaya bono nyuma batarachaka kunkakira chisimi ngabatayaya bono nchina nyomiru igandore njera mbange nche kuyu umwana nkagenda nango bakwani ngo chini kesi ngichenere bakini bakandi n'umwana pi nasaki batete barore none akorera nkioka koranga tiga tugacha tukabanga tukarora chete tukaimuki nacho base byombe kanda tukoyo umwana bana gatware tumwana bana utaganda tukusuguma ubugima bwito igo okay kwanya kanyora advisors bande bagotenga I want my to musacho tarikorora. Why did you choose that? Sijaipata lakini hata kama mwenye atacharibu kuniambia arogo ikamukani junje ni mwanje tukure nkora yana neranya kanganje tubunate bananganjite lakini uyo raje ko ngaina aratin tindochi wow ko mubya sana bonekera mwa muvugochi enyomba ya ino mugacha ko bugima bwino ni mwekabanya amafoto twari gustrago igo kero tabwate tukurara na ichandira abana barabanya reki bakori ntuna tutali abana barabari kero kanya sara tusese ni ntokwangaika naga ni noni ntwatube kubugima buya bano nenjenya ko mumo ya sana na metenga kiyitekerere ike tokonyara kunyitanga okay ngaskyo okora chiga okora elio kwarete ndagira sinjante bingera tari kwanda gasi umuntu kogera baragira naye kwanda tore twatare chae none rire mekero umuntu atete nguturangiriare naye n'umuntu utaita sibiri gucyanga anatuita tunenda abango anda nasibi ongamia 200 na leta amisini tere kyomba amisini twakura kenda amisini ani toko chibanga ngora rindi chiera na sana era baseseni nyomba alisi n'abanyaruma meyete mwamuro mwabo aiga setole bono iga nyomba iga kera muchaga kwagacha ngakimwa twali birengere lyambo bane yeika twa nyara babesa boka igo buri kaboko motebi yaje chibesechi twende tutene ni nyumba na tubeka magari ari amatangani amama ari amatangani in case nyaka baigo nende torana ki abona si atigere torana inki next ko bwati bono na tokacha agante yayo bono tigandi ya bantu bako musingi akaligi bagaka mubole lakini bono chibase chibwata nchiche chisane tigere baki musingi torareta bundi epime nyumba antenya sana maite nda nkanyara nyumba yakira ni guguru ati amone ngambi yamono yaterera rindi lakini mbi yamono na ino mota ite motwale mino asemo goroka mino gaki taite ndwale mwana nenje ngoboka kurumana nyakana mana aondete yogo cha konsoki yamono thank you so much as a story you so far karukuligire jani yago kurwa chitega bakabono ya nakyo sama pecha ni yobo gimobwa bakabono buri mu bana nabo bakongubuli pati no karemerani inse kende ngeyo kere rais wikustrago umanya konyora yes ana thank you so much wono naende kuira ni challenge twakora tochigokora ikari mungi nabate na aya mangana abirata tamaya your husband very nice yes ana madam digiri yangu your husband
Mote angelingane limo. Nje ntonda mutei ni mwanjite. In fact ni mwanjite kuru ngoro ya nini. Una rocha bakongtweteire nere. Gocha. Lakini tamwa imuke nabona ati tukale tumukungu kabiri. Igira kyo nge kunyarekana sense. Edward Nwete. No second wife courage. Amani. Lakini no mwanjite. Sana. Amanyita. Yeah. Nanya sati gabaseni. Ilimonyo some good future. Juliet. Abantu mbali bakurigerete chinsi echiga. N'abandi mbali bagotegererete. Ngokonya kiuraga ni mukonyi une family eri mukore nyombe yiga na kende gyonsi umuntu ahise gokonya eri ogenda gukora kende okonye umuchio igo maybe sinja no bwata maiso nkorore na bakora bintu bindi nkiuraga ni gukora nje kinara gutakanyore ebesa yani ni biashara nari kuigura nkole biashara kibi abankora chips abankoni chinyanya no mena yani ni kuchaliputu. Lakini rende kinakorire mono chips nkono. Juliet. Bono iga budget ichi basere ngoraga ni ase biashara whatever bia chips so mena whatever. Yeah. Biashara byokoni omena na chips na nini. Budget ichi basere ngoraga ni elio nyare kwigura biashara bia 10,000. 10,000. Igo monta ko 10,000 bono iga. No sure your life will be okay na naboko enda gukora biashara ibi. Yeah. Can you promise me 10,000 chigo cha sesi mia wiga? Kingo jago jango jago nyore stock ya gikinete. Chips jire wiya bia echi obwate chi omena. Yeah. No bogima bole bia. Yes. Kingo jago chanande nyore nga no mukondugira nyomba. Ekene. Yeah. Are you serious? Yes. Mwancho murigererie. Ndewensio ndigerete chinse chiga. Familia yiga bunonyero cyo bosyo yiga. Nandi mwategereire story ya abayiga bare musya. If anyone can donate 10,000 ochia sa abayiga, I'll really appreciate so much. I will really appreciate so much. Nandi tintageti oyora takego ntenga makna check them this it's okay but Julie tusono kwati namba yawe simu. Ne bwate mpesa. Namba yawe simu ne relie. Ile 0721 0721 11 53 19. Yeah. Marieta mpesa. Juliet Seret. Yeah. Edward. Yes. I'm sure 10,000 will come. I have a feeling 10,000 will come. And then I think Juliet, you will do what you said. You're also family. Tell me. Amen. Wano tiga mwancho mulire nda to mongina nera kwandire gore union ye to makurire nyomba. Omongina na kwandire na bana bago. Na cha sesemo ye family. To kwandira mange but bono sesemo ye family buna ba kwandira mangana maya. Wana buna mamu abona yorega na yengina na ise. Nkiura kwandire ya bana bago. No bugima bwabo buna bachagite family gocha bakabona bayikere. Nche kende nkeyonda batebi amanya nari bamenye obugima burubuya bamenye obutaka obunda bobembo bororo baboremererie keri bakonyora nindi mono bakonge kanisa buna bono bagendete kanisa iga Nyasaye nero okuru byonsi Nyasaye nero ko uraba kende gyonsi Nyasaye nero chorete Julio mwako yoya talinje nachete ko gamba nanche kero nanyorta kurugeita na kumetinga ki abo muntu akombole ngaki omusukuli atogete oranga matenje tingo manya Nyasaye omuretete nende mbabwata amasekani azende masekani ayibabwate bagenderera kunyatwara bagamenye obugima obuya balinda abana baba ebetinjo ebondo Nkira kwanigore mukamuro yo nje chulie gento ndagote Osiko mogako. Wisane kenga nero obwate. Kokwaga ndonye mugunga kwanda kuligichi nyanya. Mama tenga ngwati omwakunga. Barambere bugima bwate. Na ande twati
ogotokonya wa Julia ntagitukumanya oisaneke nga Julia nabagoreneriga naye Julia oisaneke nga etweti nabagoreneriga gose nabagochungusa ebintu bino birega wani cio omonto ore omaremavu igakoba omobe kogwa omonto obata amaiso oyo bono nero obwenete korera ng'aki baminto omogaka gaki ekinkeri bino gwateba igo gaki keri ekerega omwana naseriwa esukuru chisiringi mbwate 10 nobwate 20 abwo tomwaire esukuru egere obogima obo chikoba obwororo na abana babere ekanisa imeye kanisa bakinire imeye kanisa igere bachikoba bare abana bengenjo. Bia mano ni maite nga Nyasango koraro gwanche kwa kulingana no gwacha kwa naso mochio. Amina. Julia otebire no batagito kore biasara bia chips na wego biasara bia omena. Nande ni maite ngoyo likireti paka mo support that amount. Nande ni maite yora amwe onte inga Magnite de toire 10,000 echiga bakase Julia. Na bekunyarekana. Eliwe bagende okore biasara. Na mungina enki okora. Chini biasara bia matoke ngokora. Lakini bono ndi nguchikurita yande lakini ndi tinda alita yankora sukanda ke ntararara gesero. Ekero none karo nabuni getokuguru nabona aberete emitienye ne kero igoro. Abana babane mbandendete. Abandendete bale gonsibi. Na tigaranda no mwana ali bagenda mogondo baleta kende yonse twalia. Na ndabone karo nabwena oyaga chakandangalia aya njugo to matoka no 20 kwanga. Nara yingo na bibingo ngokora. Nanyo na ikyo kuba support yake. Kona chirika gonkolete sukari na bonkoleta. Na ndi kunanyorira rero ni nyama bakulia. Nonya tindi kuli nyama nje ngogurira ndabana. Bana na bane. Mbiyona. Mbiyona asante sana mwana. Akara nabatigire tukurware. Bono nani nabondo nabarabu golioka gutira. Ni bono koranga haki nonya tindi kuli tigangore. Abachokora naye kiba manyanga babochire ne nyama mangana ababya. Bia mono gakia soko ngalibaga soko gamba naino ni maitenga God will make a way. Mochiyo yo change. Kitiyo njorire gaki na nchenga no tebanga mbia mono tianya saba seseni asinya sa kwanete na inu korwa tianya saba seseni ora kani fagite no bokong obora kana bokong touch rani no bokong no nyene ke ngwerra ke gukina ke gukuchaya ekeranyora muntu kitengo na kuchaite nere ga gosoimena lakini nanda bonere ga kworoke ngako gendera kukuchaya mono lakini aya sengenjo eterete se bibirime igukuliga riboisane kwate bangomana none aya yinje na nyanje kanire na maya bunarora bia mono nko na goteba babura kabaminto bali banga bunanje pasese niwe na inde batache boronge abana babo basome egere bachako begento. Bia mono mongina, thank you so much. Asa kongaliba. Amina. Amen. Mancho muligeria enyomba ya Edward Nere enyomba Nere ya batemere sana, you see. Mirango tarabeka enyomba Nere kabisa. Yeah. Nabako chega, this is their house. Oenoro murango bono? Noro murango. Marango main. Nyaga chite form ya L. Okay. Nenero ono murango onde. Murango onde. Alafu yonde bono wole yende yere korumi. Okay. Nchomulige nabo kuligera nyombe very big house. They've really tried. Nyombe murango ono yamo oyo kabero liali oyo gatatali oyo kane that side. Yango nchoke kurwe side ya maiga. Obarega bakonga house to a very beautiful family, very very beautiful, very beautiful. Na yene dirisha yamo. Wachi dirisha irenga? Ene dirisha yamo. Ene dirisha yamo. Ene ya sitting room. Okay. Nene ya bedroom. Ene bedroom ira nengo jatako tumeka. Ene ya ne. Nere yere mata. Okay. Nere ego jakoba buna ya bana. Okay.
alafu ni ende nibo nere kuruma atega. Oh, let's see. Notokoro. Ende nera iyi nere gutumika bono bonesto. Okay. Na chiji chuka igajire. Ende. All right. Mancho Margeri, that is the humble family ya Edward no Mancho Mochio na royo onde ragani ko abekera chidirisha support ya geri nsinini ora base goto it will be enough at least banyore mirango ya saiga ragani goto yanga magnite. I want to make that family nkole mirango hiyo na chidirisha icho. You can as well call me so that we see how much we can help them as a ogima bwabo.